Mejuah-juah senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Ope denga kita sibenaken kebaktinta, mari dage sidenken momo man banta kerina. Bas Minggu tanggal 7 Juni tahun 2020. Si pemena lebe kerna kebaktin umum bas minggu si lewat, bas tanggal 31 Mei 2020, teremna kita si ngelakokenca lit 105 jabu, jumlah si pulung 265 kalak, kolekte umum Rp1.544.000, kolekte ekstra guna kas KKR Rp1.306.000. Bage pe perpulungen jabu-jabu i bas Selasa tanggal 2 Juni 2020, si ngelakokenca lit 60 jabu, jumlah si pulung 153 kalak, persembahen Rp650.000, transport guru KKR lit Rp553.000. Bage pe pekan kebaktin doa, pekan doa si ilakoken kita i rumahta masing-masing tanggal 24 seh 30 Mei 2020, lit kita kerina jumlahna si pulung selama sada minggu lit 1.683 kalak, jumlah persembahenta Rp6.414.000. Bage pe seterusna sinehken persembahen bulanen tahun 2020, mulai bulan Januari nari seh ku bulan Juni, bage pe sinehken persembahen pengataken bujur, enda banci sipepayo bas lembar momonta. Bage pe seterusna berita ceda ate, enggo idilo Dibata senina turangta Bapa Barda Sembiring terpuk 6 bas wari Sabtu, tanggal 30 bulan 5 2020 i Rumah Sakit Adam Malik Medan. Janah enggo ikuburken i bas tanggal 31 bulan 5 2020 i Medan. Nehken kata pengapul ku jabu Nande Barda beru Karo, si timai berita i bas runggun gereja nari. Si pelimaken nehken diakoni ku jabu senina turangta si erceda ate, ipebetehken man banta maka minggu enda kari sipedalen les diakoni guna kekelengenta Bapa Astrid Perangin-angin terpuk 6 ras Bapa Rian Ginting terpuk 1. Enda kari sipedalen bas minggu enda. Seterusna, nehken kata pengapul, nehken kata pengapul ku keluarga Bapa Tia Sembiring terpuk 8, enda kari ilakoken i bas wari Jumat tanggal 12 bulan 6 2020, pukul 17 WIB karaben, enda kari ilakoken i gereja alu sistem utusen perpulungen kari. Bage pe seterusna, sumbangen guna ngelitken paket dampak COVID-19 si peteluken. Terpuk 1 lit i jenda enggo 13 jabu, Rp1.850.000. Terpuk 2, 3 jabu, Rp450.000. Terpuk 3 seh asa minggu enda langa lit si ngendeskenca. Terpuk 4 minggu si lewat enggo 6 jabu, Rp750.000. Terpuk 5 ai pe langa lit si ngendeskenca. Terpuk 6 enggo 22 jabu, Rp1.200.000. Terpuk 7, 12 jabu, Rp2.100.000. Terpuk 8, 4 jabu, Rp470.000. Tambah sisa paket tahap si peduaken lit Rp5.414.000. Jumlah totalna kerina Rp12.239.000. Iarapken kami man banta si langa muat bagin i bas nehken sumbangen paket enda, itimai kami denga, erkiteken rencananta bulan 7 pakenda si endesken, e maka pe denga ba kita si ateta numbang banci denga si endesken gelah si momoken i bas minggu si reh. Si barenda momonta kolekte ekstra i bas minggu enda, enda kari sigunaken guna kas pembangunen gerejanta. Si barenda momo, ope denga si bengket kita ku bas kebaktinta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 196, siendeken ayat 1 ras si peempatken. Pujilah Dibata. sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Tuhanta Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kiniersadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Bali ras terang ersinalsal man bangsa si deban, gelah reh ndahi Kam, e me terang si mereken kemulian man bangsaNdu Israel. Lukas 2 ayat 32. Mari sipuji Tuhan alu ras kita rende nomor 99 ayat 1. Pujin man Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Dibatanta erdolat dingen erkuasa, dingen itepana langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam Dibata si erdolat dingen erkuasa. Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda, reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen, jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Ipuji kami perbahanenNdu si mbelin, kematenNdu nelamatken kami si perdosa. Dibata tetap njagai dingen mere kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen talu ibahan doni enda. Ipuji kami Kam, o Tuhan, gegeh ras kepentarenNdu kap si erbahan kami ngasup naluken perbeben doni enda. Si penangkih puji-pujinta man Dibata si Telu Sada, alu ras kita ngendeken nomor 424, ayat 1 ras si peteluken. Dibata kegeluhen manusia. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Yesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Sigejap nge ndia pendahin Dibata e i bas kegeluhenta? Mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta nomor 376 ayat 1 ras si peduaken. Kenca kita ngakuken dosanta, mari sialoken Kata Dibata kerna pengalemi dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna ngerembakken diri man Dibata si Badia, maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Bagem nina Dibata man bandu kerina. Amin. Sipenangki pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 76 ayat 1, siendeken dua kali. Ogen Kata Dibata bagin si pemena, e me si ibuat i bas Kitap Injil Johanes, bindu 1, menaken ayat 29 seh 34. Johanes 1 ayat 29 seh 34, bagenda katana. Anak Biri-biri Dibata. Pepagina idah Johanes reh Yesus ndahi ia. E maka nina Johanes, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni enda. Kerna Ia me katangku asum ningku, 'Pudin Ia reh asa aku, tapi belinen Ia asa aku, sabap ope denga aku tubuh pe Ia enggo lit.' Aku pe nai labo kutandai Ia, tapi guna petandaken Ia man kalak Israel, reh aku mperidiken alu lau." Tole nina Johanes, "Aku pe nai labo kueteh ise Ia. Tapi Dibata si nuruh aku mperidiken alu lau, ngataken man bangku nina, 'Adi idahndu pagi Kesah Si Badia nusur janah ringan i bas sekalak manusia, Ia me si mperidiken alu Kesah Si Badia.' Enggo kuidah Kesah Si Badia e nusur i Surga nari bagi nderapati, janah ringan i bas Ia. Kukataken man bandu maka Ia kap Anak Dibata." Bagenda me sehna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ipuji ras isembah kami Kam, Tuhan, si erkeleng ate ras si erkuasa, lalap seh rasa lalap. Keleng ateNdu la pernah surut, aminna gia kami megati nundalken Kam, Tuhan. Tergejap seh i bas paksa enda, keleng ateNdu tetap mpegegehi ras si mereken pengarapen guna kerembaken kami nandangi Kam. Terlebih, o Tuhan, ate kami tole guna megiken kerna sura-suraNdu arah kataNdu si kentisik nari ibegiken ras ialoken kami. Ajari kami alu KesahNdu si Badia, o Tuhan, gelah ertambah-tambah kepentaren i bas kami sekalak-sekalak. Maka alu bage, o Tuhan, kataNdu banci lebih mpesikap kegeluhen kami si tep-tep wari, i bas ncidahken maka tuhu-tuhu kami erkemalangen man baNdu. Bagenda me pengarapen kami, Tuhan, reh kami man baNdu i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Sedalanen ras pengogenta si pemena, Kata Dibata si jadi bahan pokok renungenta i bas Minggu Trinitatis enda, e me si ibuat i bas Kitap Padan si Ndekah, Kitap Kejadin bindu 1, menaken ayat 26 seh 31. Kejadin bindu 1, menaken ayat 26 seh 31, nina bagenda. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadiken. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten. Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah, si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten, ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna." E maka jadi me bage. Kenca bage itatap Dibata, janah idahNa maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. E maka ben wari, jenari siang ka, e me kap wari si peenemken. Bagenda me sehna. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, enggo itaruhken Tuhan gerejanta kita seh ku bas Minggu Trinitatis, Minggu Dibata si Telu Sada, aminna gia i bas paksa enda pandemi Covid-19 langa ngadi, langa kita banci pulung-pulung ras-ras, tapi labo enda ngelanglangi, ngolang-ngolangi kita beribadah i bas rumahta sekalak-sekalak. Senina ras turang, adi siperdiateken ku sekelewetta, kerina si lit si idah ras la iidah alu mata, ia labo jadi bage-bage saja, tapi lit si njadikenca. Tentu rikutken kinitekenta si njadikenca e me Tuhan Dibata, termasuk kita manusia. E maka kita manusia situhuna labo terpersirang ras si njadiken kita, bage pe ras alam sekitar i tengah-tengah kegeluhenta. Si enggo ijadiken Dibata, gelah banci nggeluh ibereken Dibata kegeluhen, e me terang. Si pemena kal ijadiken Dibata, nina Dibata, "Jadilah terang." E maka mintes jadi terang. Terang enda iertiken sebagai kegeluhen. Tentu terang e labo terang matawari, bulan ntah bintang, sabap matawari, bulan ras bintang ijadiken Dibata i bas wari berikut. Jadi rikutken bahan renungenta i bas wari enda, nuriken uga Dibata si Telu Sada njadiken kerina si nasa lit. Langit, doni, ras kerina isina. Enda jadi i bas wari si penemken, khususna Tuhan Dibata njadiken kita manusia. Uga kin situhuna manusia si ijadiken Dibata? Lit piga-piga pokok si jadi bahan renungenta si pemena lebe. I bas ayat 26 ndai nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita." I bas bahasa Indonesia ikataken, "Berfirmanlah Allah, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita." Tuhu-tuhu Dibata serius kal. Janah tempa-tempa perlu ia arih-arih, perlu musawarah. Sijadikenlah, baiklah kita. Tentu kata kita enda jelas lebih dari satu orang, piga-piga kalak. Enda situhuna sebagai gambaren Dibata si telu sada. Suara seminggu enda, Trinitas, Tritunggal, Trinity, e me Dibata Bapa, Dibata Anak, ras Kesah Si Badia. Berarti Dibata njadiken manusia la muat enggona. Tapi iukuri Tuhan Dibata kal alu mbages-mbages. Engkai maka bage? Sabap manusia si nandangi ijadikenna e lit tugasna, e me engkuasai doni enda. Janah arah ia engkuasai doni enda, tuhu-tuhu idalankenna alu mehuli, erguna ku bas kegeluhenna, erguna guna kemulian Dibata. Enda me si pemena, si peduaken. Kata si sentudu ras tempasta. Bahasa Indonesia, menurut gambar dan rupa kita. Gambar, rupa, tempas. Terjemahan lama i bas cakap Karo, umpat. Memang labo seri ras aslina, tapi menam seri. Labo i bas bentuk, tapi i bas biak, sifat, karakter. Adi sinen i bas cakap Heber, cakap aslina igelari alu kata selem, atau selem. Bahasa Latin imago Dei. Terjemahken adi ku bas bahasa Inggris, image of God. Kata image iterjemahken alu kata citra. E maka bas manusia tergambar teridah citra Allah. Biak atau citra Dibata si lit i bas manusia, e me arah perkeleng, saber, meter ukur, ngasup ngamper bana, la rangap, la mementingken diri sendiri, nggit latih ras berkorban guna pemuliaken Dibata. Adi la lit biak-biak si bagenda i bas manusia, tandana maka citra Dibata i bas manusia enggo ceda. Erkiteken manusia ndai enggo ceda, enggo ndabuh ku bas dosa. E maka reh Anak Biri-biri Dibata, e me Yesus Kristus, si ipetandaken Johanes Peridiken, enda ndai teridah i bas ogenta si pemena ndai. Jadi enda me kelebihen manusia ras tinepa Dibata si deban. I bas manusia banci igelari sebagai makhluk hidup, sebagai makhluk yang bergerak, lit tanna, lit nahaina, sebagai makhluk yang berperasaan. Adi terjeng-jeng ngenca, rubia-rubia pe, sebagai makhluk hidup, makhluk bergerak, makhluk berperasaan. Lit nge bas ia perasaan marah, perasaan lapar, perasaan kasih. Tapi lit sada nari kelebihen i bas manusia, sadar akan dirinya. Sadar akan dirinya berarti itandaina man bana, janah isadarina maka ia manusia, e me si ijadiken, labo si njadiken. Alu bage tetap ijagana dirina i bas hubungenna ras si njadiken ia, e me Dibata. Guna si e ibereken Dibata ukur ras kepentaren si la lit i bas tinepa Dibata si deban, termasuk rubia-rubia. Enda me kelebihen manusia. Dage alu bage man manusia ibereken tugas. Ertuahlah kam jadi nterem demi dingen taluken isina. Ayat 28. Tugas naluken ntah pe engkuasai, labo bagi sekalak raja erkuasa ras erate-ate nandangi rayatna. Labo penguasa, tapi menjaga, mengelola, memelihara, ras melestariken alam enda. Tuhan enggo ngaturken kerinana alu mehuli. Sabap kerina tinepa Dibata saling membutuhkan. Dibata pe ngidah maka i bas kerina si enggo itepa ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. E me si jadi tema i bas wari enda. Manusia perlu tumbuh-tumbuhan. Manusia perlu rubia-rubia. Adi rubia-rubia perlu ia tumbuh-tumbuhan. Tapi adi hewan, tapi rubia-rubia ras tumbuh-tumbuhan tanpa manusia, banci ia nggeluh. Maun-maun pangen pe ia la lit manusia i je. Jadi, situhuna si paling keberaten kita manusia adi la sijaga alam enda. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, kai dage perlu enda silakoken? Adi enggo Dibata, tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli, janah genduari siidah maka tinepa Dibata ndai sigejapken sendiri pe enggo kurang mehuli. Tentu lit i je kekurangen ntah pe kelemahenta. Si pemena lebe, Dibata enggo ngaturken maka manusia me si meganjangna i bas kerina tinepa Dibata, igelari pe sebagai mahkota ciptaan. Alu bage manusia arus terbeluh ngaturken posisina antara pencipta, e me Dibata, ras bage pe alam sekitar. Manusia banci makeken kerina tinepa Dibata alu njagasa, mpekena-kenasa, melestarikenca guna keperlun geluhna, alu la banci rangap. Bage pe hubungen manusia ras alam enda arus ijaga, ipekena-kena, uga maka banci mereken kemalemen ate man banta, bage pe ku sekelewetta. Adi siperdiateken genduari i bas lingkungenta, tentu tah labo bage kerina. Tapi lit kuidah, adi lit i ja ia taneh kosong, parik-parik, parik-parik lau, enggo pulung je kerina sampah-sampah si erbahanca mbau, melket ras erbahanca banjir. Tugas gereja, ntah pe tugasta sekalak-sekalak, maka kita ipindo guna ikut terlibat i bas njaga kebersihen lingkungenta ras keindahen negeri. Si peduaken, himbauan pemerintah, di rumah aja. Labo berarti kita la erdahin. Bekerja di rumah, sekolah di rumah, ibadah di rumah. Adi i rumah labo erbahan pangan-pangan kue-kue saja. Tapi banci adi kita engkeriken pangan-pangan, ban ka uga maka lit si man pangan. Pergunakenlah pekarangenta guna nuani sayur-sayuren, gelah e kalah gia la kita nukur i bas keperlunta si tep-tep wari. Banci pake polybag, banci ipake pot bunga, nuan cina, sayur botol, sayur pait, terung, cina, cabe, ras si debanna kerina. Tanah setapak banci isuan sere. Enda kerina banci la nukur. Si peteluken, Tuhan enggo ngaturken alam enda. Ai Dibata kal ngaturkenca. Ndigan perudan, ndigan ka perlego, e la ngasup manusia ngubahsa. Bage pe kerina si lit ijadiken Dibata labo kerina erguna siakap. Tuhu tah langa seh pemeteh manusia genduari. Kerina si ijadiken Dibata labo kerina kal erguna siakap ku bas kegeluhen. Pandemi COVID-19 enggo berdampak ku bas kegeluhenta. Lit penungkunen rusur. Engkai maka iizinken Dibata virus enda ncedai kegeluhen manusia? Tentu kerina si ijadiken Dibata lit gunana. Kerina si ijadiken Dibata erguna. Em dalanta guna erlajar kai sura-sura Tuhan man banta sekalak-sekalak. Adi gelgel ibadah PJJ i gereja ras i rumah temanta, enda enggo ilakoken i rumahta. Kai dalanna kita la beribadah, kai dalanna la kita PJJ? Arusna ras teremna si pulung. Sabap waktunta pe enggo kita ngatursa. Ibadah e situhuna e i bas pusuhta ersuruh. La gia erkolekte, labo salah. Adi kin memang la lit. Lit sura-sura Tuhan i bas kejadin enda. E me sebagai pengujin man banta sekalak-sekalak. Sebagai pengujin man banta sekalak-sekalak. Tentu i bas keadaan enda, gereja pe iuji, kita pe iuji. Kerina kai si jadi lit gunana adi ibaba secara kiniteken. Mulih kita ku tema, tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli. Uga kita merenungken tema enda. Apakah enggo mehuli siakap si enggo ijadiken Dibata ntah langa? Ntah lit tinepa Dibata si ncedaken? Labo Dibata si ncedaken, ntah mungkin kita nge enda si ncedakenca. Arah enda kita ibabai guna ngerenungken arah kata Dibata si nialoken i bas wari si sendah. Bagenda me kata enda ipesuh man banta kerina. Salom ras salam sehat man banta kerina. Mari ras kita ertoto. Kami ngataken bujur man bandu Tuhan, i bas keleng atendu si tetap denga mereken kesempaten man kami. Lako ikut muat bagin i bas megiken ras ngaloken katandu. Uga Tuhan Dibata si telu sada. Bage me pe i bas hubungen kami, kami manusia ku Dibata, kami manusia ku alam sekitar tinepandu. Banci ijaga kami keharmonisen ras keseimbangen i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Banci ipakeken kami kerina erbage-bage tinepandu guna kegeluhen kami. Tapi arus ka inget kami, maka arah kami makeken si kerajangenndu, o Tuhan, inget kami Kam si njadikenca, e maka ipermuliaken kami Kam. KesahNdu si Badia si ngajari ras si pegegehi kami, gelah ngasup kami guna ngelakokenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Arah Yesus Kristus reh kami ku Kam. Amin. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, maka ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Supaksana kita ersikap lako ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi penjemba man banta i bas nehken persembahenta, rikut ras pengakun keriahen ukurta bagi si iakuken Raja Daud i bas 1 Kronika 29 ayat 17 nina, "Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten dingen meriah iakapNdu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurku merekenca enda kerina man baNdu. Janah kuidah kuga bangsaNdu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man baNdu." Tupung siendesken persembahenta, ras kita rende nomor 340, tulisken nomor 343, menaken ayat 1. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh gendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari ras kita ertoto sipesikap ukurta. Meriah ras malem ate kami, o Tuhan, i bas pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami sekalak-sekalak. Keleng ateNdu igejapken kami sebagai gegeh kami i bas ndalani wari-wari kegeluhen kami. PemereNdu la ersibar, tetap lit si man alonken kami tep-tep wari, suari ras berngi. Meriah ukur kami, o Tuhan, i bas kami ngaloken dingen makeken pemereNdu. E maka sada bagin enggo ipeserap, jenari nandangi ipepulung kami, ipersada kami jadi persembahen kami ras-ras man baNdu. Aloken Kam, Tuhan, persembahen kami enda jadi sada persembahen si merim i adep-adepenNdu. Jenari, o Tuhan, kami pe ertoto i bas keadaan negara kami, i bas masa pandemi COVID-19, i ja tuhu-tuhu pemerintah alu la erlatih-latih berusaha kuga makana memutus rantai pengebaren virus enda, Tuhan. nterem si ODP, nterem si PDP, si positif, tuhu nterem kalak si malem, tapi nterem ka kalak si mate erkiteken penyakit enda. Mindo kami, o Tuhan, mereken Kam kepentaren man pemerintah kami, alu mereken ketegasen ras kedisiplinen, gelah rakyat si nterem pe, o Tuhan, si deba labo ia erdiate kal nandangi keadaan enda, gelah banci lebih tertib kegeluhenna pe alu ngikuti protokol kesehatan si nianjurken pemerintah. La terlepas pe, o Tuhan, i bas perdalanen gerejaNdu rikut ras program-programna i bas tahun enda. Sidang sinode tertunda, tentu la terlepas i bas si e pe pemilihen moderamen. Bage pe sidang klasis tertunda, bage pe rikut ras kerina sidang ras rapat-rapat i bas lembaga-lembaga kategorial. Bage pe perayan-perayan si arusna meriah iakap kami ngerayakenca, mulai i bas perayan Paskah, kerja rani, mungkin enda labo terlaksanaken kami, o Tuhan. Enda kerina guna njaga gelah banci kami sehat. Tapi amin bage gia, o Tuhan, bicara gia tertunda i bas kerina program-program kerja, ngarap kami gelah Kam tetap mereken kepentaren kebijaksanan nandangi moderamen, klasis, kerina runggun-runggun i tengah-tengah gerejaNdu GBKP. Bage pe tentu sebagai dampakna, o Tuhan, tentu si berdampak kal ku bas kegiatan dahin-dahin kami, berdampak ku bas ekonomi rumah tangga. Bereken Kam, Tuhan, kesabaren man kami kerinana, gelah ola kami mengeluh jungut-jungut erkiteken keadaan enda. Ola kami nalahken pihak-pihak tertentu, tapi i bas si enda me kami banci ibabai guna rukur kuga arusna si ilakoken kami. Janah pe, o Tuhan, terlebih-lebih terpengaruh ku bas ibadah kami. Erkiteken langa kerina kal kami ersuruh ukur kami, bicara gia enggo ilakoken di rumah aja, labo kerina si ngelaksanakenca. Bahan maka ersuruh ukurna, o Tuhan, sabap persembahen si tuhu-tuhu e me ukur ras pusuh peraten kami. Janah raduken si e adi lit kengasupen, banci pe iendesken kami persembahen bagi biasana ilakoken kami i tengah-tengah perpulungen kami. Tapi i bas kami beribadah pe enggo sebagai sada persembahen man baNdu, Tuhan. E maka pasu-pasu Kam kami kerina, terlebih ngawan-ngawan perpulungenNdu i GBKP Runggun Jalan Pintu Air Empat enda. Gelah alu bage, o Tuhan, berat pe si man hadapen kami, ngasup denga kami muji gelarNdu. Kerina keluarga kami si ndauh ras si ndeher, persadakenndu kami kerina i teruh keleng ateNdu, Tuhan. Keleng ateNdu ras kepkepenndu si tetap iarapken kami, guna nemani ras njagai kegeluhen kami sekalak-sekalak. Alemindu kami, Tuhan, i bas kerina salah dosa kami erkiteken keleng ateNdu. Bagenda me, Tuhan, iendesken kami pertoton kami, alu bulat ukur kami ras kiniteken kami, iendesken kami i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus, si enggo reh ku doni enda lako nebusi kami. Amin. Mari dage sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata me si mereken kegeluhen, jenari ibereNa kegeluhen si mbaru man bandu arah Yesus Kristus. Janah tetap ipelimbarui gegehndu arah Kesah Si Badia. Erpadan kami, Tuhan, ate kami ngergaken kegeluhen si iberekenNdu. Erpadan kami, aku, Tuhan, tetap ngusih perbahanenndu si enggo ituduhkenndu i bas Yesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ijujurkenndu arah Kesahndu si Badia. Guna mpeteguhi perpadanta man Dibata ras dage kita rende sekali nari, nomor 334 ayat 1 ras si peduaken. Tuhan kap si empuna geluhta, gegehta Ia si merekenca. Kiniteken pe ras pemetehta, e pe Ia si jujurkenca. Ia kam erbanca kita sangap, tetaplah man Ia kita sarap. Iras susah ringan serpang kula, tending kula mejuah-juah. Dage tetaplah bulat ukurta, geluhta pe lalap min erguna. Lagu langkah pe la sia-sia, gelar Tuhan la ermulia. Adi jumpa kita si mesera, pengarapen ula kami mpera. Kune riah ukur kita jumpa, nehken bujur ula kal lupa. Ras-ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan, ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berelah perukuren ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungenna i bas keleng ate, guna si alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia. Elah si ngarak-ngarak kegeluhenndu, erpalasken persadanndu ras Kristus Yesus. Amin.